un torso que recuperé que habían tirado para un molde para corregir la escoliosis, sí. Entonces era un molde ya de plástico, como digo yo, esto ya estaba en el mundo, no es que yo lo comprara, pues dije, bueno, pues vamos, el biomaterial y el reciclaje no tienen por qué estar reñidos, porque todo se complementa, ¿no? También está la circularidad de tu proyecto, el reciclar, el utilizar materiales reciclados con materiales claro, porque la absoluto veo reñido el utilizar que el esqueleto, la estructura de la escultura, imagínate, sea una malla metálica reciclada y varillas metálicas o de madera, y que luego el exterior sí que ya, si te da la oportunidad, pues que esté en una piel de biomaterial.